Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Kia ora Ngāti Tākaro, he aha tā koutou e tākaro nā? Kia ora Kōkā, nā ka hine te arawhata! Ooh, he tino kēmu tēnā, koina te mahi tika i te rangi mākū! He pai tonu, engari ka pai ake te tākaro ki waho. Kei te ua a waho o, ka mākū tātou! Ooh, kua tino pōuri te rangi, he āwhā pea kei te haere. Ka pai noiho tātou. Auē, kāore au e pai ki te whaititiri, kua mataku au. Āna, me waiata tahi tātou kia kore ai e rāngona te whatitiri. Mā te waiata tahi ka kaha tātou. Me waiata tahi koutou kia kore ai tētahi e rongo i te mataku, i te wehi. He korikori hoki! Tahi, e mahi tahi i ngā tini o tutuki. Huihui mai, rahi mai, heoi anō tāu. He korikori, he ako te mahi, he kanikani. Tahi, e mahi tahi i ngā tini o tutuki. Ringa pakipaki, waewae takahia, tihei mauri ora e. Tahi, e mahi tahi i ngā tini o tutuki. Hope whatiwhati, pūkana mai o whatu. Tihei mauri ora e. Tahi, e mahi tahi i ngā tini o tutuki. Kei te pēhea koutou ināianei, Ngāti Tākaro? Kua pai, Kōka. Kua kore au e mataku. Ira, kua mao te ua. Yay! Kua pai te haere ki waho ki te tākaro. Ka pai Ngāti Tākaro. Kua whiti mai te rā, kua pai te haere ki a Pāpā Rākau. Ākene e mataku anō ko ia i te āwhā. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākau. Kei te pai koe? Kua pai ināianei, i kino te āwhā. I wehi au i te whaititiri me te uira. Ko Kūaka, Pāpā Rākau, i taka mai i ō peka. Ka aroha anō a Kūaka? Te tikanga kua hoki haere kē rātou ko te kāhui ki tawhiti. I kī mai a Kuaka kua kore e kitea tana kāhui. Mā koutou pea e āwhina Ngāti Tākaro? Me pēhea tā mātou āwhina Pāpā Rākau? Ka āwhina pea te ngahere ki te īnoi atu koutou. E te wānui e hora nei. Tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta M! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, Kia pai te haere! E noho rā Pāpā Rākau, ka kite! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u Uhu kumuru kuru tumu fu. Ka aroha a Kuaka kua wehe nei i tana whānau. Kua aha tātou ki te kore e kitea tana kāhui? Me kimi tonu kia kaua tātou e wehi. Ka pai Ngāti Tākaro, kua tae koutou ki te tihi. Kei te kite au i te moana i tawhiti. Me autahi. Kei te kite hoki au i tētahi kāhui manu e rere āmio ana. Ko te whānau pea o Kūaka. Kua hiahia rere a Kūaka. Kei te wehi tonu pea i te āwhā. Me pēhea tā mātou āwhina atu? Kia tirohia e tātou ngā pū. Ka taea e koutou te pānui? M A I A Ma Ia Maia. Ka pai! Ko te kupu māia. Kia māia tātou e hoa mā, ki te māia tātou, ka māia anō ko Kūaka. Kua pai koe Kūaka? I au ka mataku, ka āwhina taku whānau kia māia ai au. Kei te tika tā ū, mā tō whānau koe e tautoko kia māia ai koe. Kei te rere āmio ki te mihi ki a koutou Ngāti Tākaro. Haere rā Kuaka, hei te koanga! Ka hia te roa o te kāhui kūaka e hoki ana ki tērā taha o te ao? Me pātai a Pāpā Rākau. Ka rawe Ngāti Tākaro, i āwhina koutou i a Kūaka ki te kimi tana kāhui. Āna Pāpā Rākau. He pātai tā mātou, Pāpā Rākau. Pātai mai e. Ka hia te roa o te kāhui kuaka e hoki ana ki tērā taha o te ao? Ka hoki te kāhui mā Ahitereiria, kātahi ka hoki ki tērā o rātou kāinga i te Tuakoiraki. Auē! He tino tawhiti tērā! Kia ora, Pāpā Rākau! Kia kite tātou he aha te mahi a o tātou hoa i te rangi nei. Tapawhā hāngai. Tapawhā hāngai! Tapawhā hāngai! He tapawhā hāngai tēnei. Tapawhā hāngai. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei, Ngāti Tākaro. Āna! Me te pārekareka anō! Me titiro tātou ki a koutou mahi? Āna! I te tākaro koutou i te kēmu nākahi me te arawhata, ka pā mai tētahi āwhā. Ka mataku a E. Ka haere koutou kia kite i a Pāpā Rākau. Ka taka mai a Kuaka i ana peka. Ka āwhina koutou i a Kuaka ki te kimi i tana kāhui. Ka ako koutou ki te tuhi i te kupu māia. M, A, I, A, māia. Ka piki koutou ki te tihi o te puke, ka kite i te kāhui a Kuaka i tawhiti. Nā tā koutou āwhina i hoki ai a Kuaka ki tana kāhui. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Kua tutuki pai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pōmārie! Pōmārie! Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kakamoe pōmārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā Te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana wha E heke mene pere te wene whe I hiki mini kiri tiwini whiri Oho ko mono poro tawana who A e i o u Uhu ku muru kuru tuunu fu Tākaro Time! Ka rua ēnā kua taka i a koe a. He warea ki te hī takotako. Kia ora Ngāti Tākaro. Kei te pēhea koutou i te rangi nei? Kei te tino ngenge. He aha koe e ngenge nā, e a? I te kaha o taku hiamo, ka moata rawa taku oho. He aha koe e hiamo nā? Te konohete a te ngahere! Ka tū a te pō nei, kei te hiamo katoa mātou. Kei te āmaimai au ki te waiata i mua i te katoa. He pai ki a koe te waiata ū? He pai te katoa ki te waiata. Ka pēhea mēnā ka koretake au? Ka tū ko tātou katoa. Ka māia ake koe mēnā kei tō taha ō hoa. pai te mahi tahi. Kua tau ō whakaaro, ū? Kua tau anō, tēnā koutou. Kei te karangahia tātou e Pāpā Rākau. Ka pai Ngāti Tākaro, me haere kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora Pāpā Rākau! Kia ora e Ruru! Kai te ngenge tō āhua, ā? Āna, Pāpā Rākau, kua ngenge au i te moata rawa o taku oho. Kei te kaha rawa taku hiamo ki te konohete a te pō nei. Me autahi, kua whakaharatau koe i tētahi waiata? Āe, ka whakaharatau tahi mātou. Kei te hiamo te katoa o te ngahere ki te konohete. Engari kāore a Ruru e moe i te hoihoi o te hunga whakaharatau. Me āwhina atu koutou. Mā mātou koe e āwhina, Ruru. Me kimi āwhina anō tātou i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Mahuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e hui e, tāiki e! Ko te reta P! Anā ia, Tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Paparākau, ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Koinei te kāinga o Ruru. Ko Tūī tērā e whakaharatau ana mō te konohete. Oh, i te kaha o te reo o Tūī, kua kore a Ruru e moe. Me haere kē pea a Ruru ki tētahi atu rākau moe ai. Engari ko taua rākau tana kāinga, mai anō! Āna, mai anō i moe ai a Ruru i te rua i taua rākau rā. Kua aha tātou? I āwhina rānei te ngahere i a koutou? Kia tirohia e tātou ngā pū. Ka taea e koutou te pānui? P, A, T, A, I. Pā, tai, pātai. Ka rawe! Pātai! He aha tā mātou pātai? He whakaaro tōku, e Ruru. I pātai koe ki a Tūī kia waiata ki wāhi kē? E kī ana a Ruru, i āmaimai rawa ia. Me pātai tahi tātou. Ka māia ake koe mēnā kei tō taha ō hoa? Ka rawe Ngāti Tākaro. Me mahi tahi koutou kia māia ai a Ruru. Tēnā koe Tui. He tino ātaahua tō reo tīoriori. E rikarika ana mātou kia rongo i a koe te konohete a te pō nei. Engari kei te raru te moe a Ruru. Arā tana kāinga ko te rākau rā. Ka pai anō tō tīoriori ki wāhi kē? I kī mai a Tūī, ka pai noa iho tana tīoriori ki wāhi kē. Tēnā koe Tūī! I pai te āhua o tā koutou pātai Ngāti Tākaro? Āna e Ruru, kua pai tō moe i mua i te konohete. Kua pai hoki te moe a ā. Ka rawe Ngāti Tākaro, i āwhina koutou i a Ruru kia pai ai tana moe i mua i te konohete. I moe hoki au, nō reira kua kore au e ngenge. Kua rite mai koutou ki te waiata? A, pekepeke. E, wirihia ō ringa. I, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. O, Whiua ō hope, ū, e haka! Tamariki mā, homai te kaha, Whai mai tēnā me kanikani. A, pekepeke, e, wirihia ō ringa, i, whiua ō poi. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Oh, whiua ō hope, ū, e haka! Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Tamariki mā, homai te kaha. Whai mai tēnā me kanikani. Ka rawe te mātaki i tērā. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! Me titiro tātou ki a koutou mahi? Āna! I ngengea a i te moata o tana oho. E ngenge anō a Ruru, he tata rawa nō te tīoriori mai a Tūī. Ka ako koutou ki te tuhi i te kupu pātai, p, a, t, a, i. Pātai. Ka māia koutou ki te pātai mēnā ka pai kia tūī te tīoriori ki wāhi kē. Ka waiata koutou i tā koutou waiata i te konohete o te ngahere. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Ka tutuki pai te akoranga o te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā Kia au tō moe e pai ai o moemoeā E pai ai o moemoeā. He mea tautoko nā te Māngai. Pāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tamanuiterā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para kawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwingi fi Oho ko mono poro kawana po A e i o u. Ko Kererū tērā e rere atu rā. Kia ora rā, kei te aha koutou? Kia ora, Kōkā. Kei konei e wawata ana. Hū, e wawata ana ki te aha? E wawata ana kia rere. Me whai parirau rawa e rere ai. Kāore ō parirau. Korua ko Moa. Ka mutu, he iti rawa ngā parirau o Kiwi. He whakaaro tōku. Me hanga he parirau. Ka taea e tātou te hanga parirau? Āe, ka taea e tātou. He tino whakaaro tēnā o me mahi tahi tātou ki te hanga parirau. He aha ngā mea ka hiahia tātou hei hanga parirau, Kōkā? Umm, ka pai pea te harakeke, te toetoe, me tētahi momo here. Umm, me mahi te here ki te harakeke. Hei aha noa iho pea tēnā e Moa, he taumaha rawa! Me mihi kē a Moa, kei te hiahia āwhina ia. Ka pai koe e Moa, tēnā koe i tō āwhina mai. Kua kohia e koutou ngā mea katoa hei hanga parirau? Āe, Kōkā! Ka pai! Kia oti mai ō koutou parirau, pātaihia a Pāpā Rākau mō tētahi wāhi hei whakamātau i ō parirau. Ka pai, Kōkā! Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro. Kia ora e Moa. Kia ora e Kiwi. Kei te aha koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro? I mahi tahi mātou ki te hanga parirau mōku, mō Kiwi me Moa. Hmm. He aha koutou i hiahia rere ai ō? I mātaki mātou i a Kererū e rere ana. Ka wawata mātou kia rere ko mātou. Āna, ka mahi tahi mātou ki te hanga parirau mō rātou. Kua oti mai! Kāti, kāore koutou i te kimi āwhina i a au. Engari tonu Pāpā Rākau, kei te kimi wāhi mātou hei whakamātau i ngā parirau. Kei hea tētahi puke papai, Pāpā Rākau? He maha ngā puke kei te ngahere. Ka kore he hau, ka kore koutou e rere. Ka pai, Pāpā Rākau! Me piki ki te wāhi kei reira te hau. E te wānui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta H. Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā, Pāpā Rākau, ka kite! o, kua rite mai koutou? Kei a koe e Kiwi. Kia kaha ake te peke e Kiwi! Kei a koe e Moa, he tino roa o waewae, ka teitei ake tō peke. Kei a koe o. Kāo, kāore e taea. I piki tātou i te puke nei mō te kore noiho. Kaua e pōuri o, kei wareware koutou ki te āwhina a te ngahere. Āna, he aha ngā reta kei roto i te kete, ā? Ka taea e koutou te pānui? H, A, N, A, H, Ngā, hanga! Hanga! Yay! Ka rawe! Hanga! Me hanga pea tētahi atu mea. Āna, he tino āwhina tēnā. Kei te tika tā Kōkā. He aha te āwhina i tēnā? Kua oti kē te hanga parirau mō koutou, e hīkoi tonu nei koutou! He āwhina nui anō tō te ngahere. Taihoa koutou ka kite. Kei te aha koutou ināianei Ngāti Tākaro? Ka oti ko te manu tukutuku nei. Hara mai e Kiwi! Ooh! Kei kawea a Kiwi e te hau ka kore e hoki mai. Kiwi! E Kiwi e! Nā te mahi tahi a Ngāti Tākaro, a Te Ngahere me Te Hau, ka rere koe i te rangi nei. Ko te kiwi tuatahi pea koe ki te rere. Yay! I rere a Kiwi! Ka rawe Ngāti Tākaro, i kite tātou i te kiwi e rere ana. Me titiro tātou ki ētahi atu mea ka rere. Waka rererangi! Manu! Poihau kawe. Waka topatopa. Pūrerehua. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā koka taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! Me titiro tātou ki a koutou mahi? Āna! I te mātakitaki a Ō, a Kiwi me Moa i ētahi manu e rere ana, ka hiahia rere rātou. Ka whai koutou i ngā rau ki runga hiwi, ka ako koutou ki te tuhi i te kupu hanga. H-a-n-a. Hanga. Ka oti a O te hanga manu tukutuku ki ngā parirau i mahia e koutou. Ka rere a Kiwi. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te tino harikoa. Ka tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoi. Koia tō mata, paraihehia o niho, kuhuna o kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga, takoto iho ki raro, e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe, e pai ai ō moemoeā. E pai ai ō moemoeā. He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora, ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A e i o u Uhu ku munu kuru tuwini fu Tākaro Time! Kia ora rā kōrua. Kātahi te mahi pārekareka ko te hoka manu tukutuku. Kia ora kōkā. Āna, he tino mahi. Kei te rawe hoki te pupuhi o te hau. Nā te hau i hoka ai te manu tukutuku ki mauī, ki katau. Engari kia tūpato tonu, ki te kaha rawa te hau, Ka kahakina te manu tukutuku. Kia tūpato tonu, he aha te tae o te manu tukutuku? He parauri. Kei te hiahia pupuri koe i te manu tukutuku. Āna, oh, ka tino pai tērā ki a au. Tēnā koe mō tō whakaaro mai ki a au. Kātahi te mahi papai Ngāti Tākaro, te whakaaro tētahi ki tētahi. Ooh! Kei te rongo au i te hau e kukume ana i te manu tukutuku. Puritia kia mau, e! Ooh, mō taku hē, oh, i mutu te aho i te kaha o te hau. Kei te pai, e? Ehara nōu te hē. Me haere tāua ki te kimi. Me haere ko tātou katoa! Me mahi tahi tātou ki te kimi i te manu tukutuku! Ka pai ngā tī tākaro. Me pēhea tātou e mōhio ai i ahu pēhea te manu tukutuku? Hoake Ngāti Tākaro, me haere tātou kia kite i a Pāpā Rākau. Nā. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro, kei te pēhea koutou i te rangi nei? Kia ora Pāpā Rākau, kei te āhua pai. Kawea tā mātou manu tukutuku e te hau. Kei te kimi āwhina mātou i a koe. Ka taea e au te āwhina, engari ko Pūkeko ki mua, kei te kimi āwhina ia. Kia ora Pūkeko! He aha te mate o Pūkeko, Pāpā Rākau? Kei te tino māharahara ia, i kite ia i tētahi mea tino rerekē i te taha o tōna kāinga. I te taha o te awa. Āna, e whakapono ana ia, i kite taniwha ia. Oh, i kite a Pūkeko i tētahi taniwha! Me haere pea koutou ki te titiro Ngāti Tākaro. Ka pai, ka whai mātau i a Pūkeko. Ka pēhea te manu tukutuku o Mā wai e kimi? Taihoa te manu tukutuku e, kei te māharahara a Pūkeko, nō reira ko ia ki mua. Hoake tātau Pūkeko, māu tātau e ārahi. Taihoa Pūkeko, me kimi āwhina tātou i te ngahere. E te wā nui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāki e! Ko te reta R. Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā, Paparākau, ka kite! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono poro tawana po A E I O U Uhu ku muru kuru tu unu fu. Kei ia te kāinga o te taniwha, kōkā? Kei te rua i te awa, kei te hōpua hohonu rānei, kei te moana rānei, ko tāna he āwhina, he whakatūpato i a tātou. Ka pai kōkā, ka tūpato mātou. I hea koe kite ana i te taniwha, Pūkeko? He kahiwi parauri anahe ngā mea kei te kite au. Pūkeko, i tino kite taniwha nei koe. Kei te kite au i ētahi karu e titiro mai ana ki a tātou. Ko koe tēnā taniwha? He aha koe e huna nā i te rākau? Heke mai! Kāre pea a taniwha i te rongo i a koe, ā? I āwhinatia koutou e te ngahere? Kia tirohia e tātou ngā pū! Ka taea e koutou te pānui? R, U, I, R, U, I. Rui, rui. Ruirui. Ka rawe! Ruirui! He whakaaro pai tēnā. Me ruirui te rākau kia taka mai ai te taniwha. Ehara i te taniwha, ko te manu tukutuku! Yay! Kua kitea te manu tukutuku! Ka rawe Ngāti Tākaro, kua kitea te manu tukutuku. He aha te tae o te manu tukutuku? He parauri! Kia titiro tātou ki ētahi atu mea parauri. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! Me titiro tātou ki a koutou mahi. I te turu manu tukutuku a I raua ko O, ka kawea te manu e te hau. I pōhēhē a Pūkeko i kite ia i tētahi taniwha. Ka ako koutou ki te tuhi i te kupu ruirui. R, U, I, R, U, I. Ruirui, ka kite koutou i tētahi mea i te rākau, ka mahi tahi koutou ki te ruirui mai. Ka kitea e koutou te manu tukutuku, ka mutu te māharahara a Pūkeko. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Ka tutuki mai te akoranga te rā. Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro e hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā Kia au tō moe e pai ai o moemoeā E pai ai o moemoeā. Hōmarie! He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho. Titiro koutou, kai te rere mai a Tama-nui-te-rā. Mōrena matua rā. Mōrena pāpā rākau. Kia ora! Ko Kōka tōku ingoa. Tokorima ngā patupaiarehe e noho tahi ana ki rō ngahere. Me tūtaki tātou ki a rātou. E oho Ngāti Tākaro! Aha ka mana para tawana pa E heke mene pere te wene pe I hiki mini kiri tiwini fi Oho ko mono pora tawana po A e i o u Uhu ku muru puru tu unu fu Tākaro Time! Kia ora Ngāti Tākaro, ka rawe hoki te āhua o ngā kōnini nā. Kia ora Kōkā! He tino reka! Tino kino te reka! Kei konā hoki tō koutou hoa a Moa, i kai kōnini anō ia. Āna, i te kaha o tana kai, ka kī te puku, ka mate moe! Kia ora, Pūkeko! Kei te hiakai kōnini hoki a Pūkeko. Kei konā ētehi māna. Aroha mai, Pūkeko, kua pau katoa! Ka taea pea te kohi ētahi atu? Āna, me mahi tahi tātou ki te kohi kōnini māna. He teitei rawa ngā kōnini? Mēnā he tāroaroa ake tātou ka taea. Ka pēhea te hanga mea kia tāroaroa ake ai tātou? Ka pai pea te poutoti, kia roa ake ai ō tātou waewae. Āna, Kua tāroaroa ake tātou. Me mahi tahi tātou ki te hanga! Kua tino tāroaroa koutou. Ka tae e koutou ngā kōnini? Auē! Kāore tonu e taea ngā kōnini! Kua pōuri hoki au. Kāore i tika aku poutoti. I tika tonu ō poutoti, ō, ko te mate kē, kāore e rite mō te kohi kōnini teitei. Me kimi āwhina pea i a Pāpā Rākau. Kātahi nā te whakaaro, ā, taki haere kia kite i a Pāpā Rākau. Tamariki mā, noho mai ki aku pakiaka, whakarongo mai ki ngā kōrero o te ao mārama. Auē. Kia ora Ngāti Tākaro, Kia ora Pūkeko. Kia ora Pāpā Rākau. He aha tā koutou mahi i te rangi nei? I te kai kōnini mātou. Ooh, he tino reka. Ka pai Ngāti Tākaro. Kei te harikoa pea koutou i te kai kōnini. Āe, engari kāore a Pūkeko i whiwhi kōnini. Kāre hoki e taea te kohi ētahi atu, he teitei rawa! I hanga poutoti mātou kia taea ai ngā kōnini engari kāore tonu i tika tō mātou tāroaroa. Me aha mātou Pāpā Rākau? Ka āwhina pea te ngahere ki te īnoi atu koutou. Āna, me kimi āwhina i te ngahere! E te wānui e hora nei, tēnei te mauri ka whakapiki, ko te mauri o ngā tamariki a Tāne Māhuta, te mauri ka puta ki te whai ao, ki te ao mārama. Haumi e, hui e, tāiki e! Ko te reta A! Anā ia, tā koutou āwhina tuatahi. Haere rā, kia pai te haere! E noho rā Pāpā Rākau! Ka kite! Kia ora Ngāti Tākaro. I āwhina a Pāpā Rākau i a koutou? I kī mai mā te ngahere mātou e āwhina. Kia kite tātou i te āwhina a te ngahere. Ka taea e koutou te pānui? A, B, I, N, A. A, V, N. Āwhina! Ka rawe! Āwhina! He aha te tikanga o tērā? Me āwhina i a wai? I hanga poutoti mātou hei āwhina i a Pūkeko. Me āwhina kē tātou tētahi i tētahi kia teitei ake te piki, ā, piki mai ki aku pakihiwi. He whakaaro pai tonu tēnā, engari kia tūpato. Au! I hē tērā mahi. Ka taea pea he mahi kē e āwhina ai mātou i a mātou. Me hanga kē ko tētahi āhua kaha tonu, pērā i te tapatoru. He whakaaro pai tēnā, o. Ko te tapatoru te āhua tino kaha, nē? Kei te pātai a Moa he aha tā koutou e mahi nā. He mahi pārekareka ki a ia. Kei te āwhina mātou i a Pūkeko kia taea ai he kōnini. E mea ana a Moa ka taea pea e ia te āwhina atu. Āna, me āwhina mai a Moa. He tāroaroa hoki ia. Kei te mihi atu a Pūkeko mō tō koutou āwhina. He tino reka ngā kōnini. Yay! Ka pai Ngāti Tākaro. I taea e koutou ko Moa te āwhina i a Pūkeko. Me te reka o tā mātou kai kōnini. He aha te tae o ngā kōnini i kai koutou? He waiporoporo. Me titiro e tātou ētahi atu mea waiporoporo. Waiporoporo! He wai poroporo. Wai poroporo. Me haere koutou kia kite i a Kōkā. Kia ora tamariki mā, noho mai ki taku taha, taha mai ki tā kōkā taha, tihei mauri ora. I tino pukumahi koutou i te rangi nei Ngāti Tākaro. Āna! I tino reka ngā kōnini. Kua tino kī taku puku. Āe rā, i kimi āwhina koutou i a Moa kia taea ai ngā kōnini. Me titiro tātou ki ā koutou mahi. Āna! I te kai kōnini koutou, ka hiahia anō ko Pūkeko. I kaha koutou ki te kohi i ētahi atu, engari he poto rawa koutou. Ka hanga poutoti koutou, engari kāore tonu i tika te tāroaroa. Ka āwhina atu te ngahere, ā, whi, nā, āwhina. Ka āwhina koutou i a koutou kia tāroaroa ai koutou, engari ka hē tonu. Ka whakaaro a Moa māna koutou e āwhina, me te pai o tana āwhina atu. Kei te pēhea koutou ināianei? Kei te harikoa! Kātahi te rā ko tēnei Ngāti Tākaro. E hoki ki te moe. Pō mārie. Pō mārie. Horoia tō mata, paraihehia ō niho, kuhuna ō kaka moe pō mārie, e kuhu ki te moenga. Takoto iho ki raro e pai ai o moemoeā. Kia au tō moe e pai ai o moemoeā. E pai ai o moemoeā. He mea tautoko nā te Māngai. Kaipāho.